Sareng sami. Maka kita Betara. Durusang ngranjing. Dadi sira mangkin. Iya, madan. Kalau praja, sareng sami. Ida Betara Gusti Gedé Playu, Dukuh Ogan. Samian sampun Ida mawali budal. Samian Ida Betara Putra sampun lagi mantuk. Ida Betara Putra katuran banten pamandak. Langsung gumanti ngaturang pangubakti sareng samian. Ini ada sekarang. Kan nawang ada batu besi apa nawang. Gumanti ngaturang sembah pangubakti. Asok luhur sulangkepnyane mangda kaigayang ring arep. Malih bobot sampunang matani. Duaning Ida Betara pacang mari ka gedong. Boleh ganjur, mangkin Ida pacang mawali ka gedong. Nah, dia ini yang Ada ganti. Ada ganti. Ada. Usan sampun perkara pemendakan.